Yâ, bânnè karo orèng lakè', makè sampèyan mon ghi' ta' alakè dhuli lè' dhâng-ngodâna jâ, dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu kan. Wong tempona matabâr, lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kol 3 malem sè karo ngella tellor, Bu. Cè' mon na'-kana' kènè', bâ' sampèyan ngella tellor kèya? Iyâ, padâ. Ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan, jhâ' ghulâ compo' èngella'aghi kèya. Ya Allah, cang, ghulâ dâteng dâri pangajiân pokol 1, Bu. Pokol 5, ghi' ta' adzan, ro binè'-binè' pas la èjâgâi. "Ka', Ka', jâgâ, tellorra massa'." Bu, dhuli ètegghu' tellor dhi' ghulâ. Bâh. Wahahaha, ko'. Yâ mangkana jhâ' la bhâreng èsrèpo. Akhèrra, oh. Odi' ta' odi' mon 4 bulân? Mè' ètemmo jhâ' odi'. Dhâddhi mon aghuli, mon ta' aghuli, mon èli-ghuli, odi' polè. Iyâ, berarti alèm sampèyan nèko. Ah, dhâddhi mon aghuli odi'. Mon tadâ' ghulina, matè. Mon èli-ghuli, odi' polè. Allah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muqaddas Hidayatullah. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz Son Haji, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Raden Kiai Muhammad Fawaidur Rahman. Ajunan sè molja Raden Kiai Muhammad Hafidz Ali. Ajunan Raden Kiai Ahmad Mukhlis. Ajunan Kiai Juma'ah. Ajunan Raden Kiai Sulaiman. Ajunan Raden Kiai Abdurrahman, Raden Kiai Ahmad Muwafiq. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Raden Kiai Abdul Muqit Ismail, Kiai Saifuddin, Kiai Mahbub, Kiai Hisham, bân sadhâjâ para ghuru sè laèn sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Bapak Romli selaku pemangku Dhisa Pesangger beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Sahibul manzil, ajunan Bapak Tamin sakeluarga, sè kasempatan mangkèn ka'dinto abâdâ'aghi acara saèbu arè, tor jhughân èghândhèng kalabân akikoh. Bân sadhâjâ hadirin muslimin dan ibu-ibu muslimat sè èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah è kasempatan samangkèn. Kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat asareng para ghuru, asareng para kiyaè. dâlem kabâdâ'ân adzikkir. Samoghâ'â parpangghiyân asareng kadhi mangkèn dâlem kabâdâ'ân saè sareng para ghuru, bânnè coma parpangghiyân è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat samoghâ'â kaulâ ajunan pagghun èkasareng kèyaè. Sehingga sadhâjâ sè hadir termaso' dâri èssè-èssèna sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tera'na èlmo. Kalabân sabâb bâdâna Kanjeng Nabi kaulâ ajunan andi' aghâma Islam. Bân kalabân aghâma Islam ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Samoghâ sadhâjâ sè hadir termaso' dâri golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Allah ka'dinto ngotos nabi sekaligus rasul. Ada sebagian riwayat adhâbuwâghi langkong bânnya' nabi sè sekaligus rasul, sekitar 1413, bâdâ sè adhâbu 1414, karna bâdâ sè adhâbu Nabi Khidir ka'dinto maso' rasul napa coma nabi. Dâri 1414 nabi bân rasul, ka'dinto bâdâ saghâmi' nabi bân rasul sè kaulâ bân ajunan wajib onèng. Aponapa sabâb? Karna sè saghâmi' ka'dinto sareng Allah asmana èsebbhut langsung è dâlem Al-Qur'an. Mangkana sè saghâmi' ka'dinto sareng As-Sayyid Marzuki èdhâbuwâghi dâlem kitab Aqidatul Awam, "Hum Adamun Idrisu Nuhun Hudu ma Shaleh wa Ibrahimu kullu muttaba." Biyasana lambâ' ghulâ bi' sampèyan ghi' asakolana nèka èkanadhoman. Aponapa mè' ènadhomaghi? Ma'lè kaulâ bân ajunan apal. Alhamdulillah, apal ongghu mon maca areng-bhâreng. Kèng mon kadhibi' ta' apal. Lah, dâri 25 nabi dan rasul ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, bâdâ duwâ' nabi sekaligus rasul ka'dinto bâk ta' padâ kalabân nabi sè laèn. Allah adhâddhiyâghi duwâ' nabi sekaligus rasul ka'dinto penciptaannya tidak sama dengan nabi dan rasul yang lain. Pasèra? Yang pertama, Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Adam ka'dinto satu-satunya nabi dan rasul yang tidak punya ayah juga tidak punya, kèng ta' jâtèm. Bâ kanto mon tadâ' bapa' kan jâtèm, ghi. Nabi Adam itu bukan yatim, tapi tidak punya ayah, tidak punya ibu. Kok bisa? Nabi Adam bi' Allah èghâbây dâri tana secara langsung. Aslina mè' kèng pasangghâr padâ tana, padâ. Kaulâ bân sampèyan padâ dâri tana. Tapi melalui proses. Makana Allah adhâbu, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Dan Saya ciptakan manusia min sulalah, dari saripati. Dari mana saripati itu? Min tin. Dari tanah. Dhâddhi aslina kaulâ bi' sampèyan nèka tana, tapè melalui proses. Rèng pasangghâr adhâ'âr nasè', nasè' dâri tana èko. Dâri beras. Nasè' dâri tana dâ' remma. Kaulâ bân ajunan dhâ'âr nasè', nasè' dâri beras, dâri tana polè. Padi. Bhuto pa' kerrèng apa dinna' rè pacè' dâ'? Mon pas beras è tana. Padina dâri bhungka, bhungkana dâri proses. Dan Nabi Adam itu tanpa proses. Satu Nabi Adam, dua Nabi Isa. Ini sama-sama tidak punya ayah. Makanya Allah gandeng keduanya. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun fayakun." Adam itu penciptaannya dari tanah. Allah menciptakan Nabi Isa sama Allah menciptakan Nabi Adam. Nabi Adam dari tanah, asli tanah. Lalu Allah nyatakan, "Kun, jadilah," fayakun, maka jadi manusia. Ghulâ bân sampèyan padâ, tapè ca'èpon ghellâ' bânnè tana langsung melalui proses. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana bân bhâkal jâgâ dâri tana kabbhi. Mangkana mon èkèr-pèkkèr ayat nèka, ghulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan. Bâkal èngghi. Jhâ' padâ tana. Kèyaè, padâ. Tapè manabi kadhi Kè Fawaid nèka makè dâri tana, nèka tana ghâlis, mangkana bâk potè ghântheng nèka. Kè Mokoddas, Kè Son Haji nèka dâri tana, tapè tana ghâlis. Mon sè neggu' mik rèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Oh, bâkul kobi aghi nabi dhibi'ân. Padâ-padâ kobina. Mon ka sampèyan nèka makè la tè-potè kobât, anu, ghulènggi. Padâ kobi. Ma' potè. Iyâ, karomowan sè potè jhâ' lè'èrra celleng kèya. Itu punya skincare-nya. Mon ghulâ ta' bisa, mon jhâ' olang ta' akodhungan, Bu. Mon pas mowana èpapotè lè'èrra celleng nyangghu siluman ghulènggi. Ya, akhirnya ya celleng kabbhi. Pon, jadi Nabi Adam dari tanah, Nabi Isa juga tanpa ayah. Nèka termasuk kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslinya ada nabi yang lain seperti Nabi Uzair, tapi ka'dinto khusus nabi yang ada di dalam Al-Quran, dua nabi ini tanpa seorang ayah. Nabi Adam tanpa seorang ibu. Bânnè coma tanpa bapak, tapi tanpa embu'. Makanya, ini adalah manusia pertama yang Allah ciptakan. Terus, Nabi Adam dicipta itu oleh Allah di dalam surga karena sendirian. Akhirnya Nabi Adam nèka mènta bhâreng. Akhirnya bi' Allah èmothèkaghi tolang roso'ong sè kacèr, tolang roso'ong sè kacèr Nabi Adam nèka èpothèk, pas èghâbây ibu Hawa. Jadi perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bagian kiri. Mangkana kitab Ghamsul Basair menyatakan, rèng lakè' nèka roso'ong sè kacèr èlang sèttong, Bu. Lakèna sampèyan roso'ong sè kacèr èlang. Ini keterangan dalam kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Apa-napa mè' èlang? Èghâbây sampèyan. Dhâddhi rèng lakè' nèka roso'ong sè kanan bi' sè kacèr ta' padâ. Sè kanan roso'ong lakèna sampèyan jumlana 12, sè kacèr lakèna sampèyan roso'ong karè 11. Mè' èlang, èghâbây sampèyan. Coba palèman dhâggi' bi' sampèyan raghâ roso'ong lakèna. Raghâ bitong tako' empa' sè èlang, Bu. Bu, sapa ghellâ', yâ? Yâ, mon pas empa' sè èlang, sossa sampèyan. Tapè ca'èpon ulama, bhunten, makè rèng lakè' nèka abinè bânnya', bânnè pas roso'ong èlang bânnya' kèya. Mon pas kapan abinè empa' roso'ong sè èlang empa', mon sè abinè sabidhâk kalè, makè tolangnga sokona ghemmet dâ' sakalè, yâ. Bhunten, ca'èpon pagghun sèttong sè èlang makè binèna bânnya'. Bâh, mon roso'ong sè èlang sèttong binèna mè' bânnya', ngara lambâ' bi' malaèkat tolang roso'ong nè pan èpothèk, pas èpènthongngaghi ka tembok, pas tal-talan dhâddhi bânnya'. Jhâ' pas abinè bânnya'. Mon sè ta' lem abinè rowa, ngara tolangnga rowa pan èontallaghi kakan kocèng ngara. Mangkana ghulâ ngabâlâ èman ka abinè, sè ghi' ta' abinè, dhuli abinè, dhuli abinè. Tako' po-capo' èlang tolangnga jâ' èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, bânnè karo orèng lakè', makè sampèyan mon ghi' ta' alakè dhuli lè' dhâ-ngodâna jâ, dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu kan. Wong tempona matabâr, rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, yang pertama Nabi Adam ini masuk nabi dan rasul yang tergolong aneh, tidak punya ayah, tidak punya. Yang kedua Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ini punya seorang ibu namanya Siti Maryam. Siti Maryam ini yang dikenal dengan Bunda Maria. Dhâddhi orèng Nasrani, orang-orang Kristen, Katolik, ka'dinto mempunyai pemahaman bahwa Siti Maryam itu Tuhan Ibu, Allah itu Tuhan Bapa, Nabi Isa ini Tuhan Anak. Ini kata orang Kristen. Aslina, bhunten. Allah itu maha suci dari butuh kepada selain Allah. Allah ta' andi' kabhutowan dâ' ka pasèra bisaos, karna salaèn Allah ka'dinto makhluk, bân salaèn Allah ka'dinto alam. Al-alam kullu ma siwallah. Salaèn Allah ka'dinto alam. Allah ka'dinto ta' andi' kabhutowan. Makanya, Nabi Isa ini terlahir dari seorang perempuan yang tanpa ayah, dijelaskan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Coma ngangghuy kun fayakun saos Siti Maryam nèka ngandung. Siti Maryam nèka neng-enneng è mihrab masjid, ta' toman kalowar, ro-moro ètemmo ngandung. Akhirnya Siti Maryam nèka berdoa kepada Allah. "Qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni basyar." Ya Allah, kadhi napa kaulâ mè' bisa ngandung, jhâ' rèngan kaulâ ta' toman èseddhing orèng la. Akhirnya Allah menyuruh malaikat Jibril, "Katakan Jibril, bahwa Siti Maryam itu hamil hanya dengan menggunakan firman Allah, 'Kun.' Jadilah, fayakun, maka jadi." Apa kata malaikat Jibril? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Ah, kor la apal makè fayakun tok padâ. Qala kadzalikillah, demikianlah, wahai Maryam. Kalau Allah berkehendak, idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak, ta' osa perantara, ta' osa lakè ngandung. Coma kalabân sèttong dhâbu, Siti Maryam ta' toman seddhing rèng lakè', napa-napa polè alakè, ta' toman. Allah sè adhâbu, "Kun," jadilah, fayakun, maka jadi, ta' alakè ngandung. Alhamdulillah, mangkèn è Bhângkalan bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam, Bu. È Bhângkalan, Bhângkalan, ngghi. Mon è Mekkasân kan padâ. Dâ' lakèna ngandung. Ètanya'aghi, "Ma' ngandung, Lè', jhâ' dâ' lakèna?" Nang-tennang sè nyambit, "Tao, Ka', ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam èko." Pacan malaèkat jhâ' engghâ tho kacèthagghâ ngarang. Mènè nèndhâ Siti Maryam kèng kecelakaan, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lahir seorang bayi laki-laki yang diberi nama Isa. Lah, Nabi Isa ka'dinto oleh Allah diberi keistimewaan yang kedua. Selain tanpa ayah, Nabi Isa oleh Allah diberi keistimewaan setelah lahir. Nabi Isa bi' Allah bisa adhâbu dâlem kabâdâ'ân ghi' ra-mèra ca'èpon orèng pasanggâr. Lahir kalowar langsung bisa adhâbu. Hebat napa ta' hebat? Aneh napa ta' aneh? Nèka aneh tapi nyata, nyata tapi aneh. Neng kètab nèka èsebbhuttaghi, ada 10 orang yang bisa berbicara pada saat kecil. Dâri 10 orèng ka'dinto bâdâ empa' sè masyhur, sè terkenal. Yang pertama, anaknya Masitoh. Pasèra Masitoh? Masitoh ka'dinto kabulâna Fir'aun. Onèng Fir'aun? Ka Fir'aun ta' onèng? Padâ. Fir'aun nèka matèna takellem, Bu, ghi. Fir'aun nèka matèna takellem, Fir'aun ka'dinto termaso' orèng sè kasta ketika matèna. Bu ghi' dâ' ngako Pangèran, tapè ketika matèna Fir'aun nèka maso' Islam. Itu Fir'aun. Allah ceritakan dalam Al-Qur'an, "وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين." Nabi Musa nèka nyabrang Songay Nil, dhungket ètokollaghi, songay nèka apèyak dhâddhi duwâ', è tengnga nèka pas bisa èlèbâdhi. Nabi Musa lèbât, Fir'aun nabângngaghi. Nabi Musa dâpa' ka pèngghir, Fir'aun è tengnga, ètokol polè Songay Nil, pas songay otabâ tasè' ka'dinto asambhung polè, Fir'aun takellep. Dâlem kabâdâ'ân takellep ca'èpon Allah, "وأنتم حينئذ تنظرون." Mon la sakarat, pastè paddhâng. Narakana peddhâng, sowarghâna. La Fir'aun ngatèla' naraka nèka la jhâ' bhâkal maso' naraka, pas maso' Islam. "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Adhu, Pangèran, tobhât, tobhât ghulâ. Ghulâ parcajâ mangkèn ka Pangèranna Nabbhi Mosa. Ghulâ parcajâ ka Pangèranna Bani Israil. "Wa ana minal muslimin." Bân samangkèn dhân ghulâ maso' Islam. Nabbhi Mosa ta' onèng jhâ' Fir'aun maso'. Allah sè ajâwâb. Napa dhâbuna Allah? "Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma èko. Kasèp, ka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha yaqbalu taubatal abd ma lam yugharghir." Allah nèka bhâkal narèma tobhâddhâ kaulâ ajunan, ma lam yugharghir, salaghina nyabâ ghi' ta' dâpa' ka ghor-ghoro. Sampèyan mon amor-kemmor, pas èpakattas, nè. Nèka ghor-ghoro nyamana, mon nyabâ la dâpa' kanto ka bâbâ la matè, ka attas ghi' odi', tobhât ka Allah, bi' Allah ta' kèra ètarèma. Fir'aun merupakan bukti, pas Allah adhâbu, "Yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Fir'aun, kakè bâdâna bi' ko' sampè' taon 2022, èpapagghuna ta' èpaancora, ma'lè dhâddhi tandhâ ka rèng pasanggâr bahwa orèng rèya makè la bhâghussâ, makè la atobhâdhâ, kèng mon nyabâ dâpa' ghân lè'èr sareng Allah èto. Fir'aun nèka pagghun mangkèn, Bu, jhâ' satèya bâdâ è Messer, ghi. Pola kasokan nyalasè entarè. Kèng jhâ' maca Yasin ta' ètarèma, ghi. Mè' pola terro odhi'na budiyân. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpasalamet bi' Allah. Èpabisa atobhât sabellum kaulâ bân ajunan abâli ka Allah. Alhamdulillah, lè satengnga jam la. Hah? Sapa sè ambuwâ, Bu? Jhâ' ngabâlâghi ollè satengnga jam. Ghulâ makè è compo' mon ta' dâgghâ èsoro toron, ta' toron, Bu. Bâ pangajiân maksodda. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, masèttong ka'dinto kabulâ'ânna Fir'aun, la masèttong ka'dinto Islam. Kabulâ'ânna Fir'aun, tapè Islam noro' Nabbhi. Tugassâ napa masèttong? Aladhinè ana'na Fir'aun. Fir'aun nèka ta' andi' ana', Bu. Fir'aun nèka andi' binè nyamana Siti Asiya. Ngghi. Fir'aun andi' binè nyamana binèna Siti Asiya. Fir'aun bân Siti Asiya nèka ta' andi' ana'. Mè' bisa ta' andi' ana'? Karna Siti Asiya ka'dinto sareng Fir'aun ta' toman èkapolong tèdung. Dhâddhi Fir'aun kapan tèdungnga bân Siti Asiya, bi' Allah Siti Asiya nèka èghântè'è rèng binè' laèn, mowana èpapadâ bân Nyai Siti Asiya, kèng sè èghâbây dâri sètan. Dhâddhi Fir'aun nèka saabiddhâ alon-kellon bân ap-sa'ap. Èngghi, dhâddhi Nyai Asiya ta' toman èkapolong tèdung, bahkan ta' toman èseddhing Fir'aun. Nyai Asiya nèka sè nyalamettaghi Nabbhi Mosa nèka, lho. Mangkana Nyai Asiya nèka, Siti Asiya nèka, bingkèngan è sowarghâ bhâkal dhâddhi rajina Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bekkas binèna Fir'aun nè, budiyân è sowarghâ akan dinikahi oleh Baginda Rasul. Mangkana bi' Allah èjâgâ Siti Asiya salama èkabin bi' Fir'aun. Nyai Asiya ka'dinto ta' toman èseddhing bi' Fir'aun sama sakalè. Bân budiyân, Nyai Asiya ka'dinto bhâkal èkabin sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana è sowarghâ budiyân, Kanjeng Nabbhi ka'dinto bhâkal araji polè, pasèra sè bhâkal èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi? Siti Asiya. Siti Asiya ka'dinto bekkas binèna Fir'aun. Mangkana Asiya ka'dinto, ketika Kanjeng Nabbhi èlahèrraghi, Siti Asiya ka'dinto bi' Allah èpatoron dâri sowarghâ untuk menyambut kelahiran Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ajunan mon manca dibâ', kan è dibâ' nèka bâdâ bacaan sanèka, "Fasintani min huril jinani tabattata, wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani." Bâdâ èngghi? Bâdâ empa' bidadari sè èpatoron untuk ngambâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi. Duwâ' bidadari asli, sè duwâ' manossa sè ampon maso' sowarghâ èpatoron polè. Pasèra? Asiya, binèna Fir'aun. Wa Maryamu bintu Imrani, rèng seppona Nabbhi Isa. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi ketika lahèrra, bidanna ka'dinto èmondhuttaghi dâri sowarghâ. Ta' cokop ngangghuy bidan pasanggâr, Bu Yuli, Bu Tati, Bu Lina, Bu, èngghi. Bidannya diambil dari, sakèng hebatta Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi nèka lahèr ta' ngangghuy bidan biyasa, bidadari. Salah satunya yang menjadi bidan adalah calon istri Rasulullah yang bernama Siti Asiya. Dâri sowarghâ èpatoron polè. Terros, Kanjeng Nabi nèka lahir ta' lèbât jhâlân normal, ca'èpon ulama. Karna Kanjeng Nabi nèka èsalamettaghi dâri parkara kotor. Dhâddhi ta' lèbât lan-jhâlân sè biyasa, Bu. Èghâbâyyaghi jhâlân anyar sareng bidadari nèka. È ka'dimma jhâlânna? È bâbâna bujel, è attassa jel-bujellân, dhiddhi'. Ma' ghellem. Pon, nèka dhâggi' mon jhâ' nyalabbhâr carètana man-dhâmman, nè. Jhâ' lakar sanèka rèng apidato mon ta' andi' èlmo nèka man ka' kamma mandhâr nyaladhâr. Nèka sè acarèta Nabi Adam bân Nabi Isa ghi' ta' marè lantar ka Nabi Muhammad, ghi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Fir'aun, Fir'aun, bâli ka Fir'aun polè, ghi, andi' kabulâ'ân nyamana Siti Masito. Siti Masito ka'dinto tokang rabâddhâ ana'na Fir'aun, tapè nèka ana' angkat, karna Fir'aun ta' andi' ana', ghi. Ketika nyoroy ana'na Fir'aun, soroyya ghâgghâr, pas nyebbhut Allah Masito nèka. Allah. Sanèka orèng nèka mon biyasa adzikkir Allah, kapan ngejjhit, sè kalowar Allah. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi sampèyan pan kalowar geppa' tengnga'an. Allah, sapa kana'? Kan sanèka ghi. Mon è Bhângkalan laèn, Bu, jhâ' ta' biyasa adzikkir. Mon è Bhângkalan pas ègheddhâk, "Dor, patè' kerembung sapa, na?" Dhâddhi orèng nèka tergantung sabiyasaan. Mon la biyasa ngajhi nga' ajunan, insyaallah kapan ngejjhit tepapak, "Subhanallah," kan sanèka ghi. Mon orèng ta' biyasa adzikkir, "Patè'," dâ' iyâ. Èngghi, dhâddhi tergantung sabiyasaanna orèng. Mangkana orèng nèka mon terro husnul khotimah, syaratna duwâ'. Allah adhâbu, "Alladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mon sèdhâ terro husnul khotimah, qalu rabbunallah, pabânnya' adhâbu Allah. Karna mon bânnya' adhâbu Allah, sampèyan bhâkal èghibâ ketika sakaratul maut, Allah bhâkal kalowar dâri lèsanna. Sè nomer duwâ', tsumma istaqamu, pas istiqomah, bhâjâng jhâ' ambuwâghi, pasa jhâ' tobângèn, ngajhi Qur'an bân bâkto. Mon duwâ' nèka èkalako, Allah sè adhâbu bahwa orèng ka'dinto, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng sè biyasa nyebbhut asmana Allah bân ibadah ta' bu-ambu, ka'dinto bhâkal husnul khotimah, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. La ketika sè nyama Siti Masitoh nyebbhut Allah, bi' ana' angkatta Fir'aun pas èkabâlâ ka Fir'aun. "Bapa', Bapa', la ternyata sè nyama Masitoh rè Islam. Ternyata soroyya ghâgghâr bânnè nyebbhut Fir'aun, bânnè dâ' iyâ tapè Allah. Berarti Pangèranna Allah bânnè Fir'aun rè." Akhèrra èpapolong Masitoh bân keluargana. Fir'aun memberikan dua pengumuman. "Masitoh, ada dua pilihan yang bisa sampeyan lakukan. Yang pertama, kembali menyembah aku, Fir'aun, sebagai Tuhan. Kakè èpasalamet. Otabâ sè nomer duwâ', kakè pagghun nyembâ Allah, kèng kakè bi' ko' èpatè'ana." Siti Masitoh mèlè sè nomer duwâ', tèghâl. "Ghulâ daripada soro nyembâ salaèn Allah, ghulâ matèya bhâi." Oke. Akhèrra pasukan-pasukan Fir'aun èsoro nyarè kaju, ènyarèyaghi bâjân sè palèng rajâ, bâjânna èapoyè pas èberri'in mènnya' lettèk. Dâlem kabâdâ'ân ngalkal, Masitoh bân lakèna bân ana'na èsoro alonca', lakèna alonca'. Masitoh ketika alonca'a, pas ambu neng-enneng, Bu. Bânnè tako', Masitoh nèka tempona ngemban na'-kana' kènè' nèka nè, ngemban. Dhâddhi Siti Masitoh sè alonca'a ka mènnya' lettèk ngalkal nèka, bânnè mèkkèr bân dhibi'in, mèkkèr ana'na sè ghi' èemban sè nyoso nèka lho. Pas ana' ngoca' kalabân idin Allah, "Alonca', Bu. Engko' bân kakè kèng entara ka sowarghâ." Pas alonca' Masitoh. Mangkana ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad ka'dinto mangghi bâu sè palèng ro'om. Nabi Muhammad marèksanè dâ' Malaèkat Jibril, "Bâu napa mè' padâ ghâcè' ro'omma?" "Hadhihi raihatu Masitoh." Ka'dinto bâuna Siti Masitoh sè èghuring Kanjeng Nabi. Sampè' dâ' semmana Ghustè Kanjeng Nabi, ro'omma bâuna Siti Masitoh ka'dinto èpapagghun sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama, na'-kana' sè bisa ngoca' ghi' kènè' ana'na Masitoh. Sè nomer duwâ', saksèna Juraij. Sè nomer tello', saksèna Nabi Yusuf. Sè nomer empa', Nabi Isa alaihissalam ketika kènè'. Nèka ta' mungkin carèta'aghi kabbhi, karna mon carèta'aghi kabbhi, asar ta' marè dhâggi', dâ. Terros. Ngonjhâng polè ghu-lagghu, Bu. Dhâddhi mangkèn kan Masitoh la marè carèta'aghi, tellong rè mon terro carèta'aghi, yâ ngonjhâng tello kalè aghi. Apa marè mangkèn kabbhi? Pon, ghi. Dhâddhi sè tello' nèka, sè empa' ka'dinto sè masyhur. Jumlana na'-kana' kènè' sè bisa adhâbu ketika ghi' kènè' bâdâ 10. Sè terkenal, sè masyhur bâdâ sèttong, ana'na, sè nomer duwâ' saksèna Juraij, sè nomer tello' saksèna Nabi Yusuf, sè nomer empa' Nabi Isa alaihissalam, ghi' kènè' nèka bisa adhâbu. Mangkana ketika taon 2020 ri'-bâri'i, ghulâ mèreng kabhâr bâdâ na'-kana' kènè' bisa ngoca', ghulâ ta' ghetton. Arapa? Amolaè pondhuk ghulâ la biyasa maca kètab bahwa na'-kana' kènè' sè bisa akandhâ nèka bâlâmbâ' la bâdâ. Kan bâdâ ghi' taon 2020 ri'-bâri', Bu, ghi. Pol 3 malem sè karo ngella tellor, Bu. Cèpon na'-kana' kènè', bâ' sampèyan ngella tellor kèya? Iyâ, padâ. Ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan, jhâ' ghulâ compo' èngella'aghi kèya. Ya Allah, cang, ghulâ dâteng dâri pangajiân pokol 1, Bu. Pokol 5, ghi' ta' adzan, ro binè'-binè' pas la èjâgâi. "Ka', Ka', jâgâ, tellorra massa'." Bu, dhuli ètegghu' tellor dhi' ghulâ. Bâh. Wahahaha, ko'. Yâ mangkana jhâ' la bhâreng pokol ghi' ta' sobbhu ra-buru akandhâ tellor massa'. Mè' ta' ngejjhidhâ ghulâ. Tellor massa' dâ' remma cang ghulâ. Ternyata ghulâ ngella'aghi tellor. "Bâ, ma' ngella tellor, Lè'?" "Ètelpon dhi bânjhâr, Ka'. Mon terro salameddhâ pong ghi' ta' sobbhu soro ngella tellor." Èngella'aghi lèma' ghulâ, Bu. Ngara ma' lè ta' tè-matè. Ya Allah. Haram tatangghâ ngella tellor kabbhi. Jhâ' toko samalem èpaghemmet tellor. Toko tellor ta' nemmo, haram jhâ' ngèrèm mèro sè èkala' bi' orèng. Padâ kanto, Bu. Tèkèn serra sampèyan, Bu. Èkala' kalè. Cuman mè' ngoca' sampèyan jhâ' maghi compo' è teppan iki èngghi. Ya Allah, ternyata rèng juwâl tellor, lè' paju tellor pas aghâbây isu, na'-kana' kènè' bisa ngoca'. Ghulâ penasaran, ongghuwân. Kapan kalagghuna nè ghulâ, ghu ta' pas bâdâ videona, ongghu na'-kana' kènè' sè ngoca' nèko. Ghulâ penasaran ollè sanapa ejjhâm sanèka. Ghulâ langsung nyarè videona nèko, ta' pas mangghi ongghu. Mangghi videona, ternyata bâdâ na'-kana' kènè' ngoca' ongghu, neggu' mik ro, Bu. Ta' ènggi, Bu? Ghulâ mon masalah na'-kana' kènè' sè ngoca' haram ta' ghetton. Ghulâ ketika neggu' videona sè ghetton, na'-kana' kènè' sè ngoca' nèka ghighina jhâng-lanjhâng, Bu. Ghulâ mèkkèr, mon na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya kapan nyoso, ghu ta' èlang koncong, Bu. Koncong ghighina, Bu, koncong ghighina sè. Jhâ' nè-ngènè, ya Allah, maso' ghighina pagghun jhâ-ranjhâ. Jhâ' cangko' orèng sapa sè aghâbây. Nèka aslina pelajaran ka ghulâ bân sampèyan, mon bâdâ kabhâr ka'dinto jhâ' kor-mokor nyabis ka kèyaè ghâllu, parèksanè bâ' bhendher kèyaè. Polana taon 2020 la ghi' nèka tellor nèka polana la paraddu, akhèrra pas èbâli'i polè kadhu kalèna. Tangghâl 15 bulân Ramadan, teppa' ka arè Jum'at, bhâkal bâdâ'â dukhon. Nèko bâdâ kèya. Salaèn dukhon, malem Jum'at tangghâl 15 bulân Ramadan bhâkal bâdâ'â lèndhu èko. Abu, è Bhângkalan kadhârin tako' bâdâ lèndhu, orèng pas tèdung è lowar, tako' rempa' romana, Bu. Jhâ' malem Jum'at ghulâ tèdung è dâlem. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' ghulâ. Sampè' sobbhu ta' dântè'. Ètèmbhâng adântè' lèndhu dimman-dimman, ta' ngowa' lèndhu dhibi'. Ca' ghellâ' nè kènèng cè' ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, "Idz ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Mon bâdâ kabhâr polè, mon bâdâ ponapa polè, jhâ' kor-mokor kalako, jhâ' kor-mokor tarèma. Parèksanè ghâllu dâ' orèng sè lebbi paham, dâ' orèng sè lebbi ngartè. Mangkana Indonesia ka'dinto palèng bânnya' aliran. Apa-napa mè' palèng bânnya' aliran? Indonesia ka'dinto ghâmpang narèma. Bâdâ ajaran baru, parcajâ. Roy petinju ngako nabbhi dâri Malang, ètarèma. Ngajhâri bhâjâng ngangghuy bahasa setempat, ètoro' bi' orèng. Kan ènggi? Ahmad Mosaddeq, tokang cokor è Jakarta, ngako nabbhi. Bânnya' sè noro'. Mala sè lebbi hebat polè è Jakarta, Lia Eden, ngako Malaèkat Jibril. Ngako nabbhi bânnya' ngako Malaèkat Jibril. Panabit è Medan nèka, pas bâdâ sè nyamana Ahmad nèka ngako Pangèran. Bâdâ sè nyembâ kèya nèka. Akhèrra ètangkep polisi kabbhi. Alhamdulillah, sakèng hebatta polisi Indonesia. Bânnè karo nabbhi palsu, sampè' malaèkat bân Pangèran ètangkep kèya bi' polisi Indonesia. Mangkana ghu'-lagghu' ketika bâdâ ponapa sè ngajhâk kor-mokor parcajâ, parèksanè ghâllu ghi. Pon. Lah, Nabi Isa yang oleh Allah. Nah, para' sajjhâm ghi' ta' dâpa' ka bâbâ ghi' nari, Bu. Nèka ngètero' dâ'. Nabi Isa sè bisa adhâbu ghi' kènè' nèka, Nabi Isa nèka pas adhâbu ketika ghi' kènè'. Napa dhâbuna? Dhâbuna nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsabâ' è dâlem Al-Qur'an. Napa dhâbuna? Sanèka dhâbuna. "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." "Wassalamu alayya," bân samoghâ kaulâ èberri' kasalameddhân bi' Allah. "Yauma wulidtu," arè kaulâ èlahèrraghi. "Wa yauma amutu," bân arè kaulâ èpasèdhâ. "Wa yauma ub'atsu hayya," bân arè kaulâ èpajâgâ polè. Samoghâ kaulâ bi' Allah èpasalamet ketika kaulâ èlahèrraghi, ketika kaulâ èpasèdhâ, bân ketika kaulâ èpajâgâ neng padang mahsyar, mandhâr bi' Allah èpasalametta. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, berdasarkan ayat ghi' bhuru ka'dinto adhâbu bahwa dhâbuna Nabi Isa ka'dinto dalil bahwa orèng lahir kodhu salamet, orèng sèdhâ kodhu èyaho. Jelas? Dhâddhi, mon ghu'-lagghu' pas bâdâ atanya, "He, salameddhân kandungan jiyâ, salameddhân rembi' jiyâ bâdâ dalilla, yâ?" Bâdâ, ko', Bu. Apa dalilla? Dhâbuna Allah sè acarèta'aghi dhâbuna Nabi Isa, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Wah, nèka kan dhâbuna Nabi Isa. Èngghi, maskè dhâbuna Nabi Isa kèng mon bi' Allah ècarèta'aghi polè dâlem Al-Qur'an, maka sala sèttong tojjhuwânna ka'dinto ta'lim, ngajhâr molang kaulâ ajunan, bahwa kaulâ ajunan kodhu anyo'on ka Allah, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet ketika èlahèrraghi, kaulâ bân ajunan ma'lè anyo'on salamet ketika èpasèdhâ, bân kaulâ bân ajunan ma'lè anyo'on salamet ketika èpajâgâ samarèna dâri. Jelas, Bu, ghi? Dhâddhi, mon ghu'-lagghu' pas bâdâ sè adhâbu tadâ' dalilla, berarti ta' apal ka ayat nèka. Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto ayat merupakan salah satu dalil bahwa orèng ketika lahir ka'dinto parlo ènyo'onnaghi salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ tanya'a, è pasanggâr mon bâdâ orèng rembi' èsalameddhi napa ta' èsalameddhi? Mala mon è pasanggâr nèka bânnè coma ketika rembi' amolaè ghi' du-ngandung, èsalameddhi ta' èsalameddhi? Sè èsalameddhi ketika ngandung 4 bulân napa 7 bulân? 4 bulân. Apa napa mè' 4 bulân? Karna bâdâ hadis neng Arba'in Nawawi, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah, tsumma kana 'alaqatan mitsla dzalik, tsumma kana mudghatan mitsla dzalik, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbir rizqi wa ajalihi syaqiyyun aw sa'id." Bhâji' ketika 4 bulân bâdâ è kandungan rèng seppo binè', bi' Allah bhâji' nèka pas èsarèpo. Akhèrra, oh. Odi' ta' odi' mon 4 bulân? Mè' ètemmo jhâ' odi'. Dhâddhi mon aghuli, mon ta' aghuli, mon èli-ghuli, odi' polè. Iyâ, berarti alèm sampèyan, Bu. Dhâddhi mon aghuli odi'. Mon tadâ' ghulina, matè. Mon èli-ghuli, odi' polè. Allah. Oke. Lha, 4 bulân nèka pas ètolès takdir. Napa bi katbir rizqi, èro tolès rizkina bânnya' apa dhiddhi', soghi apa malarat, nèka 4 bulân tolès. Wa ajalihi, omorra lanjhâng apa pandâ', nèka ètolès. Sè nomer tello', syaqiyyun au sa'id, bhâjjhrâ otabâ calaka. Sè nomer empa', ka'dinto ètolès ketika kandungan è dâlem tabu' ketika 4 bulân. Dhâddhi, mon nyalameddhi ana' ka'dinto 4 bulân. Ompama 4 bulân ta' sempat, 7 bulân, ta' ponapa, Bu. Ta' ponapa karna, boh, tapè mon 7 bulân takdir kan la marè ètolès. Sanaos marè ètolès, kongang dâ' ka Allah untuk ngobâ takdir sè ampon ètantowaghi ka'dinto. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa ngobâ takdir Allah kecuali. Dâri hadis ka'dinto ca'èpon ulama bahwa du'a kaulâ ajunan ka'dinto bisa ngobâ takdir. Tapè takdir sè bisa èobâ, karna takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ takdir mubram, bâdâ takdir mu'allaq, bâdâ takdir sè èghântongaghi kalabân usaha bân du'a, bâdâ takdir sè lo' bisa èobâ. Ponapa takdir sè lo' bisa èobâ? Sala sèttong contona al-maut, matè. Matè nèka ta' nèng ngobâ. Sampèyan makè pas nyo'ona sampè' samalem ta' asarèn, jhâ' pamatèyaghi, ta' bisa pagghun matè, Bu. Sè nomer duwâ', wal haram, towa. Towa nèka takdir ta' nèng ngobâ. Makè pas adu'a, "Ya Allah, jhâ' patowa'aghi, ya Allah, jhâ' pakèro'aghi, ya Allah." Lo' bisa, Bu, mon la omor 80 pagghun kèro', ta' bisa. Dokter sapa sè bisa nambâi towa, Bu? Jhâ' makè dokter kèro' kèya. Towa nèka ta' nèng tambâi, ghi? Ta' bisa, ta' bisa. Towa nèka ta' nèng tambâi. Bân la towa, terro dhâddhiyâ ngodâ polè. Makè istighosa'a ngonjhâng 8.000 orèng ta' kèra ètarèma. Bânnè kèng du'ana sè lo' mandhi. Lakar sè èpènta teppa' ka takdir sè ta' bisa èobâ. Pas bâdâ balakè' pas du'a, "Ya Allah, kaulâ sè rembi' ngadâ' ghâllu, Pangèran. Billahi ibu-ibu muslimat mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'aghi kèng abinèya sakalèyannaghi, ya Allah." Lo' bisa, makè samalem ta' tèdung adu'a ta' kèra ngodâ polè. Nèka termasuk takdir sè ta' bisa èobâ. Jelas, ngghi? Kèng mon ghellâ' kassa, rejhekkèna, omorra nèka bisa èobâ. Omor bisa èobâ? Ca'èpon ulama bisa. Loh, bâdâ dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ca'èpon omor nèka ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Mè' èro adu'a, "Allahumma tawwil umrana." Mè' èro du'a omor lanjhâng. Dâ' remma? Sè èobâ bânnè ètambâi sajân abit, tapè omorra sajân barokah. Omorra pagghun 50 taon, kèng ibâdâna sajân bânnya' èssèna. Nèka nyamana tulul umur. Tulul umur, man kana umruhu ma'mura. Bâdâ tulul hayah, bâdâ lanjhâng odi'. Napa sè ènyamaè lanjhâng omor? Omorra nèng 40, nèng 50, kèng ibâdâ ta' bu-ambu. Nèka nyamana lanjhâng omor. Nga' sampèyan, Bu, nèka lanjhâng omor kabbhi nèka. Dinah makè nèng 50 taon, kèng kamuslimatan hadir ka pangajiân sempat, nèka nyamana lanjhâng. Bâdâ tulul hayah, bâdâ lanjhâng odi'. Karo odi' ngetthok sè lanjhâng. Mon matè pandâ'. Maksod, mayyit, Bu. Sè ènyamaè lanjhâng odi' ka'dinto coma orèng sè ta' lem matè, tapè ibâdâna tadâ'. Omor 100, ghi' ta' abâto'an lèka. Kèng abhâjâng rang-rangrang. Nèka nyamana lanjhâng odi'. Omor 150 ghi' ta' klès malèka. Kèng ta' apasa bulân Ramadan. Nèka lanjhâng, pasèra lanjhâng omor? Ajunan nèka lanjhâng omor. Nèng 50, nèng 60, nèng 40. Kèng bhâjâng ta' toman tobâng. Apasa ta' toman èkorangè. Ka'dinto lanjhâng, mangkana bâdâ tulul umur, bâdâ tulul hayah. Tulul umur, man kana umruhu ma'mura. Bâdâ tulul hayah, lanjhâng odi'. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpalanjhângnga omor. Bânnè, Pa'. Ma' bâdâ ya-dâyâna bhârâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto anyo'on, mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor. Tapè sè biyasa orèng salameddhân ana' nèka 7 bulân. Dhâddhi mangkè la 4 bulân ètolès, 7 bulân èsalameddhin ka'dinto ta' ponapa, ghi? Karna sè biyasa nèka 7 bulân mangkè compo', sampè' ka Sorbhâjâ, sampè' ka Jakarta. Nèka salameddhân 7 bulanan. Mè' ènyamaè salameddhân 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ, tingkepan. Apa tingkepan? Polana tabung melendhing ollèna kep-kepan, ya. Pasangghâr, pèlètan. Oh, bâdâ sè ngoca' pèlèt betteng. Kanto bâdâ? Adâ'. Bâdâ sè ngoca' pèlèt kandung. Nyamaè pèlèt kandung, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona tèdung, ya. Bhângkalan nèka pèlèt betteng nyamana. Mè' nyamaè pèlèt betteng, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona. Salameddhin. Lahir, èsalameddhi polè. Napa? Èpakon dhuli adhâni sè kanan, iqomah sè kacèr. Maca'aghi kulhu tello kalè, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. Pasèra bâdâ bhâji' lahir, sè kanan èadhânin, sè kacèr iqomah, èmaca'aghi kulhu tello kalè, Al-Qadr tello kalè, maka ana' ka'dinto bi' Allah èjâgâ, molaè lahir sampè' matè, ta' kèra nyeddhing zina sama sakalè. Mangkana mon ana' ngrembi' dhuli adhâni, ka sè lakè' soro dhuli jâgâ. Jâgâ, Ka', kapan kalowar, dhuli candhek. Èngghi, Bu. Binè ghulâ nèka lahir è bidan. Ketika ana' ghulâ kalowar, bi' bidan nèka pas èghibâ'â ka dâlem. Ghibâ'â kamma bidan? Ghi' èpandi'na. Kanto' èadhâninna ghâllu, pandi'i dhâggi'. Èngkèn, Tad, ghi' èpandi'na ghâllu, dhâggi' kapan bersè baru adhâni. Èngkèn adhâni ghâllu, pandi'i marèna. Dinah mangkè ta' bersè, jhâ' bânnè kèng tara kaolemman, ya. Bâkal èngghi. Karna mon ghâlluwân sè èpandi'i kaadâ' sè maso' ka kopèngnga, dhâggi' ghâlluwân nè-bânnèyan sè maso'. Sabun, odol, andhok. Ajuwâ sè maso' kaadâ'. Mangkana pan kalowar dhuli rebbhu', dhuli adhâni. Karna èadhâni nèka bânnè pas kodhu abit, sakejjhâ'. Adhânna ta' kodhu padâ bân adhânè masjid rowa, Bu. Bânnè pas èlaguwaghi, pas èpakajâ ronten. Jhâ' pakajâ, ta' osa laguwaghi, sè pentèng kalimatta cokop. Sanèka nè, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Dhâddhi bânnè pas padâ bân masjid rowa bânnè pas, "Hayya 'alas shalah, Capo' tombu ghighina mon pas. Mon pas cè' lanjhângnga dâ' iyâ, nè. Dhâddhi, iyâ, dhâddhi ka'dinto, ta' osa laguwaghi, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kèng mon ta' biyasa adzan, lakèna sampèyan soro latèyan ghâllu. Tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Dâ' emma jiyâ. Nèka nyamana bânnè adzan takbiran, yâ. Nèka termasuk nyalamettaghi ana' kènè'. Apa namè èpakon salameddhin? Ma'lè salamet, termasuk mangkèn bâdâ akikoh. Ka'dinto ma'lè pottra kaulâ ajunan salamet. Bân lakar bâdâ hadis, manabi ta' èakikowen, ana' ka'dinto ta' bisa nolongè dâ' ka orèng seppona è akhèrat. Mandhâr, mangkèn sè akikowen bi' Allah, pottrana èpadhâddhi pottra sè bhâghus. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', ca'èpon Nabi Isa, "Wa yauma amutu," bân kasalameddhân samoghâ attas kaulâ matè. Ketika matè, mandhâr padâ'â salamet. Mangkana, kaulâ bân ajunan, mon bâdâ orèng sèdhâ, ètahlili pèttong arè pèttong malem. Ètahlili napa ta' ètahlili? Bâdâ 40 arèyan. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ 100 arèyan. Bâdâ napa tadâ'? Mangkèn acara 1000 arè, ngghi. Napa ngaholè sanèka? Ponapa mè' èyaholè? Karna lakar Nabi Isa anyo'on ka Allah ma'lè èpasalamet ketika sèdhâ. Mangkana kaulâ bân ajunan ketika bâdâ orèng sèdhâ ènyo'onnaghi salamet, karna Allah sè molang è dâlem Al-Qur'an. Samoghâ padâ salamet, samoghâ padâ bhâjjhrâ, samoghâ padâ dhâddhi orèng sè kèngèng ridho Allah dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Ya Rabba bil Mustafa. بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم. Kennèng tello kalè. يا رب بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم، يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. Manabi ajunan ngaghungè hajat, pabânnya' maos Ya Rabba bil Mustafa, insyaallah bi Allah èpaghâmpang. Sampèyan ngaghungè hajat, Bu', terro mellèya tana, otabâ sampèyan andi' hajat, terro bisa aghâbây roma, pabânnya' maos ka'dinto, mon bisa padâpa' sampè' 1000 kalè, maka hajat sampèyan bi Allah bhâkal èpaghâmpang. Bi-lebbi èbâca tengnga malem, ghi. Dhâddhi bhâjâng tahajjud, bhâjâng hajat, maos ka'dinto. Kèng 1000 kalè abit nèka, abit. Tapè makè abit, insyaallah tekka hajat sampèyan. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Sapa ngoca' korang? Ayu ka manto, Bu'. Mon ka manto èpatobughâ, yu. Sanaos kalabân bhâsa sè ta' tersusun rapi, tapè samoghâ'â sè èpadâpa' sareng dân ghulâ bisa'a èpondhut inti poinna, bisa èngen-kangen bân bisa dhâddhiyâ panyemangat kaulâ ajunan untuk adu'aaghi orèng-orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Sehingga kalabân èdu'aaghi orèng-orèng sè adhingghâl dhunnya ka'dinto èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan sadhâjâ sè rabu mandhâr sareng Allah jhughân èpalanjhângnga omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin solihat. Èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Bân ajunan sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' asango la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an mornè ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora'aghi bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.